Dobar dan vam želim. Na početku današnjeg časa recite mi, koja je to životinja bele boje i ima rogove? Tako je, to je jarac. Na današnjem času radit ćemo pesmu Duška Trifunovića, Dva jarca, pa zatvorite oči i pažljivo me slušajte. Dva jarca. Dva su jarca, vrlo prosta, pošli preko uskog mosta. Jedan s jedne strane, drugi s druge strane. Skupili se navijači da gledaju ko je jači, ili jedna strana, ili druga strana. Stali jarci pa se mjere, onda poče da se dere, jedan s jedne strane, drugi s druge strane. Sklanjaj mi se ružna stoko, bacit ću te u duboko, viče jedna strana, viče druga strana. Kad su došli na sred mosta, jedan reče, sad je dosta, i sa jedne strane i sa druge strane. Vratimo se svaki sebi, da do tuče došlo ne bi, ni sa jedne strane, ni sa druge strane. Vratiše se pa se smiju, pusti ljude da se biju, i sa jedne strane i sa druge strane. Vi ste ovu priču znali, niste ni vi s kruške pali, jedan s jedne strane, drugi s druge grane. Duško Trifunović. Kako vam se dopala pesma? Šta vam se najviše dopalo? Dobar odgovor. Sada ću vam ja nešto reći o pesniku Dušku Trifunović, a vi to zapišite u svoje sveske. A pre toga zapišimo naslov Dva jarca, Duško Trifunović. Duško Trifunović, rođen 1933. a umro 2006. bio je srpski književnik, pesnik i televizijski autor. Prvu pesmu je napisao po povratku iz vojske sa 26 godina. U Sarajevo je došao sa 24 godine kao bravar, ali je već sljedeće godine izdao prvu knjigu. Bio je plodan stvaralac koji je stvorio 20 knjiga poezije, 4 romana i nekoliko drama. Pročitajte sada vi pesmu i podvucite nepoznate reči. Neke od reči koje vama mogu biti nepoznate su stoka, naziv za krupnije domaće životinje koje se gaje na seoskim imanjima, krave, konje, ovce, koze, i pasti s kruške, biti zbunjen, smeten, blesav. Sada to i zapišite u svoje sveske. O čemu se radi u pesmi? Koji su glavni likovi u ovoj pesmi, a koji sporedni? Kako već znamo šta su strofa i stih, kažite mi koliko ima strofa, a koliko stihova u ovoj pesmi. Zapišimo i ovo. Tema pesme: susret dva jarca na mostu, glavni likovi, dva jarca, sporedni likovi, navijači. U ovoj pesmi ima 8 strofa i 24 stiha. Poruka pesme. Ovdje ostavljam vama da vi sami smislite na osnovu onoga što ste pročitali koja je po vama poruka ove pesme. Ponekad pesnici, da bi pesma bila lepša, pronalaze reči koje sadrže iste glasove i rimuju se, kao što su prosta, mosta, navijači, jači. Pa će vaš zadatak biti da u svesku prepišete sve reči koje se rimuju iz pesme i da uradite pitanje sa 41. strane u čitanci
kako bi vam pesma bila što jasnija. Srećan rad!